Мин билибит кылгас буоллаҕа дии. Ол бу эһиэхэ тох биэрэбин. Итини дьура маны Маны иккиэн үллэстэн. Так, дьэ аан-бастаан ханнан барар библиотекарь кинигэҕэ кинигэни кытта үлэлиир хаапыданы историяны кытта сибээстиир буолбат да. Онон биһиги бүгүн тохтуубут республика историятын, Россия историятын улаххаанньа барбаппыт. Мен ити туһунан атын били туохха эми маннык түмсэн олороллору кэпсээбитим. Гынан баран библиотекардарга это не обязательно. Ону бу историятын диэн миэхэ суруйан биллим. Ити буоллаҕына олох хас биирдии библиотекарь бу Мэҥэ Хаҥаласка үлэлиирим быһыытынан бу историяны билиэхтээх дии саныыбын эптэ. Ону дьэ билигин Хаҥалас улууһун Анна Егоровна бастаан ааҕара. Итиннэ ити олох по порядку баран ич. 1900. 1960 сылга дылы Хаҥалас улууһа. Бу Уопсай Хаҥалас улууһа диэн этэ. Аха, уопсай Хаҥалас улууһа диэн ааттанар. Дальше баран 1960 сылтан Илин Хаҥалас уонна Арҕаа Хаҥалас улуустарга арахсыбыт. Аа, дьэ маны билэбит. Бу мантан Арсулуда киин буолан Илин Хаҥалас центра атымта. Онтон тыһыынча 930 сылтан бастакы түөппэн, икки түөппэн Хатыкат Арҕаа Хаҥаласка холбоһоллор. Бу дьэ Мэҥэ Хаҥалас улууһа буоларбытыгар Улуус киинэ Майаҕа көһөн Онтон тыһыынча 937 сылтан Орджоникидзевскай оройуон Арҕаа Хаҥаласпыт аатырбыттар. Онтон 92 сылтан алтынньы 16 күнүттэн Хаҥалас улууһа Хангалас улуус Итин учуутал эми хойдум билэ өйдөөтүн дииллэр. Аны Мэҥэ Хаҥалас улууһугар кэлэбит, итиннэ сыһыары тутаммыт, итиннэ ол Нина Ивановна ааҕара. 1860 сылтан 1930 сылга дылы Илин Хаҥалас улууһа диэн. Так, 12 нэһилиэктээх бастакы Тыыллыма, иккис Тыыллыма, Нөөрүктээйи, Хаптаҕай, Ходоро, Догдоҥо, бастакы Наахара, иккис Наахара, бастакы Дьөппөн, иккис Дьөппөн, Хачыкаат. Олунньу ый 10 күнүгэр 1930 сылтан Илин Хаҥалас уонна Мэҥэ Хаҥалас улуустара холбоһон Мэҥэ Хаҥалас оройуона буолар. 2003 сылтан Мэҥэ Хаҥалас улууһа оройуона муниципальнай тэриллии буолар. 1930 сылтан 2007 сылга диэри Майа Мэҥэ Хаҥалас оройуонун улууһун киинэ. 2007 сылтан Аллараа Бэстээх Мэҥэ Хаҥалас улууһун оройуонун муниципальнай тэриллии киинэ. Сөп, үчүгэй. Аны буоллар манныктанабыт. Дьэ, библиотекардар буоларбыт быһыытынан биһиги библиографическай, библиотечнай ырытыыга киирэбит кинигэбит кинигэ. Биһиги кинигэбит коробкалаах диибит. Тоҕо коробкалаай? Таһын хастыыр суолтандар. Сөп, ону. Икки тустунан тонна. Икки тоннаах холбуу диэн. Онно дөксө тох диэтэ эбити. Кини биһиги подарочнай да террас быһыытынан сыаналыырбытын эмиэ көрдөрөр буолбат да. Хотя эти наһарбах сыананы биэрэр имею в виду это в сумме гынан баран биһиги ону инни диэбэт тоҕоллохпут дии. Аны дьэ бу икки кинигэбитин маннык кэкээччи тутан баран көрүөххэ таһын көрөбүт. Таһын көрөбүт. Манна буоллаҕына бастакы толбутугар биһиэхэ Герасим Иванович бэйэтэ оҕотоҕун олорор буолан да бу үһэ. Уонна олох дьоннор сирэйдэр харахтара көстүбэт, билик буолан көстөр. Но биһиги манна айылҕатыгар тугу көрөбүт. Оо, ким өрүс кытыыта буоларын көрдөрөр дии буолбат да. Аны бүтэрэн тыалаах уола кини бүппэт. Ол аата буолла бу иккис тыллама тыа сирдээх буоларын эмиэ көрдөрөр диэн бу хэптэ. Били художникпыт бэйэ дизайнербыт оҥорбута маннык. Хэп. Аны буоллаҕына бу кинигэбит аллараа өттүгэр бу уҥа өттүгэр муннукка Герасим Иванович бэчээттэ тур. Герасим Иванович Соловьев ГИС диэн хэптэ. Уонна кини аттары ол суруксут кини аатын хоруйбут Г. Соловьев диэн. Ити ханнык бары докумуоннарга барытыгар суруксута. Итинник куруйар эбит. Ону дьэ олох память буоллун диэн хэп бу киниэхэ да бу ананар диэн хэп. Аны дьэ бу аттаах, тэлигэдээх дьоннор иһэллэрэ, таҥастара, аттара төһө да кинилэр маннык билик курдук көстүбүтүн иһин син биир бу урукку дьон айаннаан иһэллэрин көрдөрөр буолбат да. Оччотооҕу массыына суох, транспорт биһиэнэ атырыа буолар эбит буолбат да. Ол ону ити биэрэр диэн бу маннык оҕорбут үһү. Онтон иккис туоммутун көрөбүт. Бу ыһыырга буоллаҕына биһиги Герасим Иванович солоруйуохпут. Ол эргиччи дьон ортотугар олорор буолбат да. Хаманна буолла биһиги этиэхпитин сөп ити сүүрбэһис үйэ хаҕаланытыгар баай оҕус кыахтаах оҕус дьиэ кэргэттэргэ били хааска элбээбитин көрдөрөр буолбат да. Уонна 19 үйэ бүтүүтүгэр эмиэ биһиэхэ саха сиригэр хааска баар буолбутун көрдөрөр бу. Онтон бу наһаа элбэх киһи олорору биллэн туран бу кинигэни бэйэтин кытта билсиэхпит билигин ол онон биһиги этиэхпит кини оҕолоро диэммит. Кини оҕолоро олороллор диэн эпти. Оҕолоро, олох чугас дьонноро, бу аллара төрт буол элбэх элбэх дьон олороро көстөр, бу кини кэминээҕи дьоннор олороллор диэммит. Онон көрөҕүт. Дьэ бу билигин буолла тохтобут бастакы киирэбит. Кинигэлэрбит бары биир тэҥ тутуллахтар туохтара библиотечнай тутуллара. Бу астыбыт, переплетун астыбыт, кини халын тасса, уонна форсаһа раз. Это классика. Олох классическое оформление диэн иннэ-кэннэ хайатан даҕаны ыпрас буолуохтаах. Урукку госстандарт. Ону ол мин былыргы киһи буоларым быһыытынан обязательно тутуһуннарабын хайа да. Манна карта да киллэртэрбэппин, хаска да киллэртэрбэппин тугу даҕаны һэ. Били дьоннор түччү оҥорсубут это неправильно. Это госстандарт дегенен һэ. Ага. Так. Онтон буоллаҕына бу туоҕун фарзаһын ассыбыт. Сразу авантитул көрөбүт. Авантитулбут икки тылынан буолунна бу үөрэхтээһин биһи улууспутугар тэриллибитэ 105 сылыгар ананар диэн бу кинигэ онно ананан тахсыбыт эбит диэн холобура ааҕааччы сразу билиэхтээх буолаар буолбут да. Сөп. Авантитулбутун аһабыт. Фронтиспис кэллэ. Дьэ бу первый том фронтиспиһэ наһаа үчүгэй олох просто киэһэлэрдэ шикарнай диибин мин холобура шикарнай диэн ааттыыбын. Манна нууччалыы уонна сахалыы тылын олох бэрт кылгастык кулубабыт ханнык сыллардаахха үлэлээбитэ. Хэп Аан бастаан было кинилэр кандидат диэн буолаллар эбит оҕолор. Хэп Онтон билдэр этэ голова диэн буолаллар эбит. Аны уонна били бэчээттэтэрбэр, хайырбар бурдук көннөрө сылдьыбыттара мин суруйбуппун. Голова диэн мин суруйбуппун глава диэн суруйбуттар. Билиҥҥи глава киэнэ. Оннук суруллубат. Былыргы киэнэ бу барыта 19 үйэ, 25 үйэ саҕатыгар кулубалар голова диэн булаллар. Это правильно. Ага. Онто титулнайбыта киэбит. Титулнайбыт буола биһиэнэ эмиэ на двух языках кырдыйти, нучола хахалыы үөһэттэ. Бу үөһэттэ буола биһи билэбит ди ответственность. Эппиэтинэһи ким сүгэрийди. Русолда нэһилиэгин Ишибаны тэрилди, уонна мэ халасулуһум Ишибаны тэрилди. Бу кинигэ ис хоһоонугар эппиэтинэһи сүгэллэр диэн. Уонна кини территориальнайын көрдөрөр сөп диэн. Бу мээн хаалыс кинигэтэ, аха, уонна Орсолону нэһилиэгин киэнэ икки туохтаах бу. Аха, так аллара тыал выходные данные билэбит. Аха, Новосибирская тахсыбытын биэрдэ. Вот, онтон астыбыт, аһарбытар булдаана оборот титульной листая биһи ааттыбыт били туохха библиография быраабылатынан Манна буолла биһиги бу разворот биллибит. Икки тылынан. Ол иһин хэптиэн нууччалыы уонна сахалыы. Маннык буоларын ким ирдээтэ биһигиттэн? Биһигиттэн ирдээбитэ научный редактор Борисов Андриан Афанасьевич, доктор исторических наук. Кини биһиги кинигэбит редактора. Хаанан даҕаны икки тылынан барыахтаах диэн хэпте. Потому что сахалыы эһиги иннин оҥордохтуна, титулун барытын оҥордоххутуна, Бу иһин бир докумуон барытын нууччалыы, ол иһин буолаана дьон тохтуур өйдүүрүгэр сыһа буолуо диэн. Уонна ол это научно-популярная книга, не массовая книга, не политическая книга, а именно научно-популярная. Ол иһин буолла маннык буолуохтаах диэн бу кини ирдэбилэ. Аннотациялаахпыт, эмиэ нууччалыы сахалыы. Уонна дьэ аллара бу били дьаһалталарбыт эмиэ туохтара ааттара сурулла сылдьар. Бу буоллаҕына дьэ авторское право диэн. Бу знага. Знага эмиэ бэйэтэ биллэрэр дии. Кинилэр көҥүллэрэ суох холобура бу киһини ким даҕаны перепечаткалаабат. Ылла да бэчээттээн көрсүбэт. Астыбыт. Аспыппыт кэннэ манна соҕуйабын бу дьиэ кэргэнинээн олорор. Эмиэ туох хасканан учула хаалбыт уонна да хамантан дьэ бу хаҕана бу киһи дьиэ кэргэннээҕэ, оҕолооҕо, уруулааҕа ханнык даҕаны үлэһит эн президент ол ким да ол мин бэйэм өйдөбүлбэр киһи дьиэ кэргэнинэн сыаналанар. Вот да. Ол иһин бу хаска манна киирбитин наһаа үчүгэй. Бэйэтэ эмиэ туһунан суолталаах. Дьиэ кэргэн олох инники тутуллуохтаах диэн. Так, онтон баһылыкпыт Дмитрий Иванович киирии тыла эмиэ нууччалыы сахалыы переводтаах аһан иһэбит. Все, онтон Илья Валентинович Макаров диэн эмиэ киирии тыла уонна нууччалыы сахалыы переводтаах. Онтон биһиги дьэ бу оҥорооччулар диэн составители диэн эмиэ нууччалыы сахалыы барыта маннык бөрүөттээх. Онтон буоллаҕына манна ким 105 страницаҕа научный редактор бу кэлэ кэллэ. От научного редактора докумуоннартан хомуллан оҥоһулларын арыйан баран дөксө бастакы түһүмэххэ бу чинчиилэр уонна ыстатыйалар диэн разделбытыгар кини киллэрэр бэйэтин научнай ыстатыйатын. Хэпке. Аха. Ол научнай ыстатыйата буолла бу диэтиммин билин эһиэхэ бэрдим дии Хаҥалас улууһун историятын холобура. Аха итини дөксө инникти хайдах этэй итимин бэтээттим билдэм дии. Оттон инникити хайдаҕын бу ыстатыйаны аахтаххына булан ылаҕыт. Хэпте полностью. Маны ол мин туохтанбытым. Наһаа үчүгэй били туохха библиотекабытыгар баар биир эрэ кинигэ бар. Хэпте Хаҥалас улууһун туһунан кинигэ бу Шадринники Хаҥалас историк краеведческий атлас диэн хэпте онтон ылбытым. Ону ол кини этэр, онно кини кандидат диэн олла сылдьар. Баҕар эһи ол кинини маны хаһан көрдөххүтүнэ суруйганнар манна тугу эрэ мухуруйдаабыт диэбиккит хэп. Потому что кини редактор буолан быһыытынан бэйэтин туоҕун званиетын уларытар бырааптаах. Ол иһин доктор исторических наук диэн бу иннигэр суруттарбыта. Бэйэтин кэлин. Хем бил бу бэйэтин ыстатыйата буолар. Ким да ыстатыйа буолар. Барытын бэрэбиэркэлээн баран хэп Биир да тыл көтөллүбэтэх, биир да абзац көппөтөх сөп правильно хэп Онон кини олох үчүгэй баҕатык ылынан түһээхсэ. Онтон була бу туоҕа бастакы түһүмэх билиэнэ бүтүнүтэ чинчиилэр буоларын быһыытынан биһиги икки иккис тыллыма аха историятыгар биллэр көстөр дьонноругар туох чинчиилэр барыларын манна киллэрдибит сөп манна буолла баар эбит лепчикаттар нигде нет о Соловьеве ол иһин буоллаҕына кинини суох онон бу сыала кинигэ ананнаҕа иһэр аха Аха, онтон буолан кимиэхэ Соловьевка бу Олеся аха, Антонова туох историческай факультет студентката Росолда оҕото биһи кинини олох тэбис-тэҥэ үлэлэттибит соруйан диэн бу историческай туолуктары хайда үлэлиэхтээҕин биллин диэн аха Ол иһин бу кини маны Соловьевка бу ыстатыйа суруттарбыппыт. Дьи докумуону барытын булан бараммыт. Маны эмиэ ааҕаарын уонна манна бэлиэтээһиннэр быһаарыллар диэн бу булан улахан ыстатыйалар буолбатахтар диэн бэлиэтээһиннэр диэн бэлиэтээһиннэр уонна быһаарыллар маны түмэтилэр тустарынан Николай Макарович Петров диэн бу научный научный работник этого биһи музейбит киэнинэн үлэлии Ол үлэлиһидьэн суруйбут бу туоҕа топонимиката. Сөп. Онтон буола ол кэнниттэн биһиги көрөбүт Гаврилов Кирилл Петрович кинитин художественнай үлэтин. часовня бааһа уҥуоҕа диэн иһэр над могильник диэн бу быһаарбытын болоһоруйан мен хоттарбытым потому что тоҕо этэ быһаарыы хоппола ааҕааччы эмиэ өйдүүрүгэр ыарахан буолбат да аха аны бааһабытыгар болоҕолор бар эбит бу биир эрэ статья Хэп Бу уол Николай Макарович суруйбут туохха хаһыакка. Ол ону буламмыт биһи манна киллэрдибит, потому что кини туһунан олох дьоннор билбэттэр эбит. Бу бааһа мен сүрдээх историческая личность. Кини Соловьевтар инилэринэ олорон ааспыт киһи. Уонна ол бу Степной Думаҕа полностью ол бэйэтин дьиҥнээх дууһатын биэрэн туран үлэлээбит киһи. Ол Степной Дума диэн тугуй? Степной Дума диэн былаана манна олох элбэҕи булан ааҕыаххытын баҕар сөп буолуо кэнники. Потому что манна буолла кини туох саха быраабын көмүскээһин диэн. Эмиэ били туох барыта туох буолла дии Били биһи былааспыт ыраахтааҕы былаһынан олордохпут дии. Но бу омук быһыытынан биһи бэйэбитин хайдах көрүнүөхтээхпитий, хайдах дьаһаныахтаахпытый диэн аха ол онон диэки туруласпыт бу Чыкына Дума буолар эбит дии. Онно кимнээх бааллара ынтыстабыта манна эмиэ баар. Онтон иккис тыллама Түрдү ууһа диэн дьэ көрдүү хатаатаама биир хааппыма диэн кинигэ тахсыбыта дии. Онно Варвара Боппуону булан ыллым. Уонна дьэ телефонун булан бэйэтигэр эрийэн көҥүллэтэн бу туоҕун ыстатыйатын киллэрдибит. Только кини манна арыый да уларытан биэрдэ дии. Мин киниэхэ этэбин эн ким Гаврил нет нет Гаврил Васильевич Попов аймаҕа эбиккин диибин филология наукатын кандидата Аха, онон кини архыыбыттан маны оҥорбуккун булбат да диибин, ону сөп диир аха. Ону оччоҕуна инньэ суруйуохтааххын диибин, кини архыыбыгар олоҕуран манна киллэрэбин диэн диэн. Онон бу маны уларытан бурдук оҥорон киллэрбитэ эбитэ. Ону ол биир бу атын варианна баарын, ханныкка баарын эмиэ бу литература быһыытынан ыйан биэрдибит. Холобур, иһиллаһын көрүөххүтүн сөп буоллаҕа дии. Онтон баһа уоттан сиэттэрэн дьичи таҥара дьиэлэрин туһунан Соловьевтар туһунан төрүт дьону тугу кэпсээбиттэрэ диэни биһиэхэ Афанасий Петрович Владимиров суруйан билдэ. Кстати, Росолодулар Анна Егоровна Галина эмиэ. Эми Росолода, аха. Били хайдах куттаналлар быһылаах дии. Аха, төрүт төрүттүн мээнэ кэпсии барбаттар эбит быһылаах буолта. Үлэлиирбитигэр. Олох мин эһиэхэ кыттабын, ону билэбин, маны билэбин. Олох суох этэ дии. Историяны Ол тихо, олох суох Аха, самый интересный. Уонна билиһиннэргэтэ диэн манна көрсөхпүн баарон, би туха оскуола баран мин былыргы курдук оскуоланы так харды кэһэн кинилэр ол үлэлэһэллэр буолуо дии санаатаҕым дии баран дии кэпсии баара аха онно кэпсээбит ытыс сааннылар уонна чэ ылыннылар буолаа диэн ай дьоммут уу чуҥкулар но оскуола үлэһиттэрэ үксүөрэ туха бэчээккэ үлэлээбиттэр докумуоннар кэллэрэ ол үлэлээһин үрдээх улахан үлэһит Так, онтон буолла дьэ бу ол Варвараттан үксэ атын ыстатыйаларын эмиэ буһурдубут, потому что кини наһаа үчүгэй эбит уонна бэйэтэ били эмиэ ол бэйэтин төрүттэрэ наһаа үчүгэй дьоннору буланнар хайдах да онтон киниэхэ бэриллибит быһылаах. Аха, аны ол дьибиһи ойон тураммыт бу впервые дьоҕурун эрэбит диэбит да буоллахпыт диэбит оскуола историятын, аха, Аны туоҕу оскуола историятын булбат да. Ону үөрпүт дьону иһин бир бар буолуохтаахтын. Дьи көрдө да көрдө, көрдө да көрдө хөп Арай буоллаҕына туоҕу ити туохтан музейтан икки тэтэрээти буландым. Ученическая тетрадь. Абсолютно. Көрдүр буоллахпыт ким суруйбутуй диэн. Ким суруйбут, ким бу Аны ханан даҕаны аата оҥоруллубатах. Ол иһин мин эһиэхэ этэбин дии, били кинигэ оҥорорго олох туохутун подписканы туруорун диэммит да хаана подпись день и месяц ага год обязательно и место моя дору солду хаптаҕайду обязательно турар буолунар дии инниги тилирдаҕына ону оһох наһаа эрэйдээх онтон кими Илья Валентинова ыҥыран ылан ман Ол музейтан били көҥүлэтэн хаска түөттэрин ыллаҕа дии. Уонна дьэ киирэн бу кими Петр Самсонович кини. Бу кини мин билэбин. Наһаа үчүгэй билэр киһим. Хэпте. Петр кинини Петр Самсонович буочар буолан тахса. Аны манна дакаастыахтаахпыт. Кинини да кинини булбатахпыт. Ровно. Архивка заказ, заказ оҥордубут. Баһаалыста бу тиийэн кэллэ. Хэпте туоҕа бу бу киһи үлэлээбитэ дии. Хэпте аха оскуола юбилейов кини бу райком КПСС дьаһалынан кэлин үлэлээбитэ командирован диэн. Онон дьэ бу дакаастааммыт аха Петр Самсонович барахсан аата аатанна. Аата ааттанна. Уонна оҕолор бу туох баар титирэтэ хайдах суруллубутунан кыссабыта бэчээттэннэ. Олох барда. Хэпти. Ону ону көрө бу маннык диэн бу хуруйу бар дии үйэ көрүндэ кылаһаҕары. Текст напечатан без изменений стиля письма, без поправок текста. Бу дьоннор кимне тутуспат. Ол кэмнээҕи стиль хайдах этэй да оннук кини хайдах хоруйбутунан тыстабарта барда. Аха. Уонна ол бу тетрадь первая, вторая диэн бар вот да. Онон ичи хурулла сидернан нөмерин барта бар. Хааны бүтүнүтүн арыйабыт икинни. Онно олдааны биһиги тиийиэхтээхпит туохха Игнатьев Иван Прокопьевичка 16 страницаҕа. Аны туох ити Рассолда бэйэтин кинигэтэ бар дьаалар. Мин оллору була билиһин олох тахаста даҕаны көрдөөн көрдөһөн хайаан били ылабын ээ бэлэхтэтэбин хаатыр даҕаны. Дьэ ол бэлэхтэтэрэ хатыбын быһылаах. Бэлэхтэтэн бараммын дьэ ааҕабын ааҕабын арай стиль письма олох бу Игнатьев кини. Хөпте, арай хөпте. Аха, ол иһин буоллаҕына, дьэ Игнатьев киирбэтэҕинэ олох табыллыбат диэн дьэ бу Игнатьевы аха туох баарын бүтүнүттүн хата эмиэ олох наһаа үчүгэйдик билэр киһим бу. Хөпте. Аха. Ити Рассолдаҕа били юбилейын тэрийбиттэ киирбэтэхпэр наһаа хомойбутум бэйэм. Хөпте. Кини туһунан мин элбэх кэпсиэхтээх этим. Аха. Вот онон бу биографические данные оҕолор. Самое үчүгэйэ бу. Биографические данные диэн краткая биографическая справка диэн ордук хоһу ханнык да тыла өһө манна куруллар. Эти ким Петр Самсонович эмиэ дии. Оннук хэпти. Онон хейдирдиу барда хаваны дибиһи хас даҕаны туону литературанан ол барытынан сверкаламмыт Татьяна Васильевнаны Сидорованы көмөлөһөннөрөн районо киһин билин хоруйбуппут. Онтон була бу чинчийээччи учуутал диэн Игнатий Улустаев хаһыкка диэн хэпти хаптайдар ааҕын чинчийээччи учуутал Чинчийээччи учуутал И.П. Игнатьев улуустааҕы Эркээйи хаһыакка уонна Ороссолуода оскуолатын юбилейдаах сылларыгар хомуллан тахсыбыт кинигэлэргэ тахсыбыт ыстатыйаларын бииргэ түмтүбүт. Хаһыат уонна кинигэ ыстатыйалара бастаан аахтахха хатылаһар курдук буолуохтара. Ол эрээри болҕойдоххо, ааптар бэйэтин суруйууларыгар эбии көҕүрэтии эрэдээксийэлээһин оҥорбута биллэр. Биир бэчээккэ киирбэтэх этиитэ иккиһигэр баар, онон манна түмүллэрэ наадалаах уонна сөптөөх диэн аахтыбыт. Ааптар суруйуутун стилэ, тыла-өһө уларыйыыта суох бэчээттэнэр. О, хэпте. Онон бу тыс сабарда кини хоруйуларын бу Орсолу оскуолатын туһунан хоруйуларын батын мунньахтаатабыт хэпте. Наһаа үчүгэй ол хоруйулар уонна бу ссылката бар. Хан хан хаһан ханна да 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 грамотно вот да да ага все Онон була маны олох эһиги кэнниги диэн дьиҥнээх чахчы бу кинилэри диэҥит туһанаатын диэн чаахтын. Онтон биир билиги билиги киһиттэн Виталий Иванович бар оҥосо эмиэ бу Рассолду историятын, Рассолду оскуолатын историятын үрдээн улуу үөрэппит киһи аха миэхэ була рюкзактак диэн кэлбитэ хөп диэн наа соһуйбут мама саһып диэн аха Ону дьыаламмыт ырыттыбыт ээ, ой ырыппыппыт, чего только там нет. Боже мой, олох ити киһи архыыбын Анна Егоровна наһаа үчүгэйдик көрөн олох хайдах да бэйэтигэр саалатан туора оҥорон таһаарха эбит. Аҕал диэн ийэ эппит, киниэхэ эппитим хас сыл буолла, аҕал көрүөххэ да сээттих. А ба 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 ба. Кыргыта бэчээттэрэ. Барахханаһар диэн. Аха. Ону була маннык. Мин бэйэм холобур бэйэбинэн билэбин хэп Мин бэйэм киэнэ isi оҕолор кимин наха хоннук илдьэһэттим хэп тиийэ хаптаайдар киһин. Аха. Мин бэйэм киэнин тугу уларыстахпына мииттэн атарбаали курдук. Хэп бар киниэхэ мен ол буолуо. Хэп ол рукопиһи киһи мээнэ ханна даҕаны халларбат. Биэрбэт даҕаны. Буолбат да. Хайда бэйэҥ киэнэ буоллаҕын дии. Сөп. Ол иһин буолла, уонна били тоха компьютерга улаханнык үлэлээбэт да. Аха, ол иһин буолла, о дьэ бараххан аха, буочар шикарный. Анаһа чөй буочар аха. Маны миэхэ хассан мен текетен дьэ бирде аҕалар, бирде бирибеккэлир, онтон көннөрөбүт, ити хаста эмэтэ сылдьан сылдьан дьэ бу оҥорон таһаардыбыт. Бу барыта эмиэ кыдьыктаах. Бүтүннүү да кини олохтуоҕа бу тирэтиттэн, кини туоҕуттан хайдах суруйбутунан тыс сабыта манна бэчээтинэ сылдьар эбит. Бартан оны наһаа үчүгэй заметка курдук оҥорор эбит. Бу кини кытта далга кэпсэппит холобура үһү диэбит курдук эбит. Аха долга кэпсэтэн ыйыппыт бу Алексеевтар тоҕо дьоннор ыйын диэбит курдук эбит. Онон тутун кини даҕаны олох тэтэркэ түһэрэр эбит. Эбит. Ону кини дату, конечно, не представляет в некоторых случаях. Он говорит, такие ценные данные, ох, просто үчүгэйдэр. Ага. Дьэ онтон самое главное было бу кинигэ киирэр чинчиилэр бүттүлэр, ол аата биһиги чинчиигэ үлэлээбит дьоннорбут итинниктэр диэн хэп бу историяны орсолду кэннин үөрпүчүннэр. Аха, хитини дьоннор үөрпүттэр Да. Дальше была. Дальше была биһи киирэбит манна тоха иккис түһүмэхсиде докумуону олох бүтүннүү докумуоннар бу оҕолор Аха. Ону онно кириэҕинэ буолла бу историческая наһаа историческая хаска. Аха бу хаска буолла хас сыллааҕыта бу биллибэт диэн бу туохтаах ыйытыы бэлиэлээх Ирдэһин бөҕө буоллубут даҕаны да кыайан билбэтибит. Ол гынан манна оҕолор Филипп Иванович бу Лепчиков бэйэтинэн баар, төрдүс киһинэн олорор, көрүҥ бу кырдьаҕас оҕонньор. Кинет Герасим Иванович Соловьев, более молодой человек. Наһаа үчүгэй буолар да. Аны төрдүс эрээккэ, дьэ били аатырар Говоров төрдүс киһинэн, бу төрдүс эрээккэ хэпти, ити турар хэпти. Уонна Василий Васильевич Никифоров диэбили боруос суруйаллар буолар тигин туһуна уус алданнар ол киһи ода олох эбидер кен вот да онон буола биһи маны сарбахтаатыбыт онно сылым туралбатыбыт ол кэнники холобура ирдии дьонно чинчэй дьонно эмиэ биэхтэрэ Так, бу түһүмэх аайы биһиэхэ соҕус титулугар кинтэн тохтор үлэлэри киирдир. Аха. Кинтэн үлэлэри эмиэ бэйэтэ билэр, аха, хайдах курдук эрийдэҕинэ көстүүтүн. Кини барытын бирэхтэн кэһэр идэлээх киһи эбитчи. Үлэтин. Этюды, олох кыра уруһуйдар игин буоллахтан баран тахтырым. Дьонно бүтүүтүн хомуйан аха хантан это ирдэһэн булан ичи тохтата хепте. Аны ол бу арыйдахпытына бэнне бастакы чааһыр диэбит, мантабыт докумуоннарыбыт сүрдээх элбэх тохтаан тураллар частыттан. Бу ола карта улусных и населенных земель Якутского округа хепте. 1996 сыллаах хайан Бу туох били интернет суоҕа диэх билигин интернеккэ баар ити карта аха интернет суоҕа буоллаҕына биһиги туохтур эбит били библиотекардар олох отон баҕар атыттар мунньаллара буолуо билбэппин мин бэйэм биир бэйэм мунньабын туоҕу туттуллар олох туохтар диэн материаллар диэн документальный материалы диэн бурдук мунньабын Ол бу үлэлэһи сылдьар кэммиттин. Ону бу туох бу материала. Ага, хити туох карта буолла манна миэхэ баар. Ага. Сөп. Ону наһаа туох илин сурунаал барбыт да. Ол илин сурунаалга ичи бэчээттэммитэ. Бэчээтинэн ааммастан таххыбыта хэпти. Ону биһи дьэ былдьаһатар бу. Бары оччолорго орутталабыт. Дьэ илин тахсыбыт кэмигэр. Ааммастан хэпти. Ону була дьэ манна уламмыт. Оо дьэ чуй дүшүй карта була. Туох били сэбиэскэй былас. Последние годы картабыт Саха сирин киэнэ бар этэ. Уонна оһох. Уонна биһиэхэ оһох оҕолор. Карта диэн бу. Ол дьиҥнээҕинэн оҕолуу карта диэн бу. Бу буола географическое общество оҕолорбут. Ол да сахаска кэлэн оҕолдохтор иһэп дии. Миэнэ бу көрдөн-көрдөнөн даже айдьанан эрэр эбит. Маны мэ бырахтыахха наада эбит. Бырахтыы библиотекарда хатыы буолар да. Сөп. Аха. Вот. Хитини миэхэ көрдөрөр. Маха маннык эһи эмиэ курдук мунньунун бэйэҕитигэр, потому что эти интернет диэн интернет, но сурук диэн сурук, сурук хаһан да сүппэт. Билигин ол кинигэ ордук наадалааҕын диэн санааттан киһи барыта кинигэ таһааттаран эрэр. Кэлин барыты Сөп. Урут компьютер кэллэ, барыта таамыттыһырды дии санаалаахтар. Онтон бу көрүбү аха хитинтен бу картаттан деп быһан ылан ити Афанасьев Станислав Николаевич ол быһан ылан бу карта восточно оны Мегинска улусов диэни буолла. Ону маны көрөрүн эми Онтон ол бу дьиэ туохха киирдибит биһиги били кими Герасим Ивановиһы аха төрөөбүт сылын иһин олох чуолкайдыахтаах буолаахпыт диэт Ол иһин чуолкайдырынан буллаҕына ревизский сказки диэн олох бүтүннүүтүн үөрэтии үөрэтиһэ. Ону буллаҕына биһиги туохтаатыбыт бурдук гынныбыт. Бу кинигэ кытта үлэлииргэ маны эмиэ заметка алдан Бу бэйэтэ хайдах баарынан туох фото бэчээттэннэ. Онтон кини кэннигэр киниэхэ туох суруллубутуй бу сылдьар. Оччоҕо били үлэлииргири үчүгэй. Эһиэхэ билиҥҥи киһи ааҕарыгар даҕаллаан Эй, дьэ, олох киһиэхэ хараар көстүбэт гына бэчээттээбиттэр диэхтэр. Но что это действительно есть такой документ диэн биэрдэхпит дии. Аха. Бу онтон ола олокрыны бу наһан тиһин документ бу кэллэ. 315-ке бу туора маары иҥнэри таннары дьоһурбу таҕай документ наһаа элбэҕин истэ адьахайдах киһи үрдэх уссук аны бу кэнникинэҕэр буола бичэт бөҕөлөөх дьэ сышшынаа бөҕөлөрү дьиэ бэчэттээбиттэр бу буола олор биһи сирбит дойдубут Аны 120 төрдүһү Анна Егоровна булар 120 төрдүһү 120 төрдүс isi бэчээттэ бу докумуона холбура. Хаманы эн ааҕар мантытын список список населенным местностям Якутского округа Восточно-Кангаласского улуса первого, второго Тулынинского, Нерюктяинского, Хаптагайского наслегов составлен января 12 дня 1865 Көрдүгүт? Оһуобайбытта. Онон бу нөрүктөйүн кыттабыннаар, хаптаҕын кыттабыннаар. Дьэ уонна баран мөккүстүннэр иин диэбит хэп биһи биһи сирбит маннык эбит диэн аха он тохсу үйэ бүтүтүөр диэн маннык сирдээх уоттаах дьонноро эбиппит диир буоллахпыт диэбит да Дьонтон буолла 131 страница кэлбит. Манна биһиги Апросимова киллэрэн, чинчийээччи исследователь быһыытынан. Аха. Тоҕо кинини киллэрдибитий? Кини кулубалар таблицаларын оҥорбута. Ону бу кулубалар таблицаларын мин киниттэн ылбытым 2014 сыллаахха. Онтон ол сэттэ сыллаахха эмиэ тахсан көрө видеота. Олу уларыппыт этэ. Били сылы уларыйар, источнигы уларыйар элбир буоллаҕа диэбит. Аха. Онтон бу биһиги ийэбитигэр анаан кини бу сүүрбэ сыла көрүнү ол дататын хаһан суруйбутун. Аха. Бу сылдьар ол эн булаҥын аара маны 333 манна бу өссө эбэн диэни аары аллара бар. Өссө Өссө хос бэрэбиэркэлээтим, Илин Хаҥалас кулубаларын сыллара араас источниктартан аттаран суруйуу этилэр. Ити сыллары Захаров Вячеслав Платонович Вячеслав Платонович архыыпка чинчийэн докумуоннарга олоҕуран түмэн суруйбут ыстатыйата Иккис Тыыллыма нэһилиэгэ Хаатылыма 2011 сыл кинигэҕэ киирбит. Онно лиэпчигэптэр кулубалаабыт сылларын урукку дааталара дааталары сотон баран, Захаров сибидиэнньэтинэн ыытар сөп диэн көннөрдүм. Бастаан ыйбыт литературабын хааллардым, ааҕааччы көрөн билсэригэр атын көннөрүүнү булбатым, атыттар урут суруллубутунан бараллар. Испииһэк оҥорбут хос ааптар Абросимов. Вот. Сөп. Вот. Буола олор баһарын урук. Буолбат да? Иннигэр түөр кини хайдах үлэлээбитин баһаттарбытым. Онтон киники биһи кинигэ уже кини манна көннөрү бөҕөнү оҥорбута, потому что мин Соловьевтар, Иван Соловьев уонна Герасим Иванович Соловьев даннайдарын билдэҕим дии. Ол иһин оннук буолбута. Наһаа үчүгэй дии. Онтон 134 страницаны арыйабыт. Манна буолла биһиги Восточно-Кангаласская народная управа, дьэ управабыт дьиҥнээх туоҕа ханна оһорулла бэчээтэ хайдах эбитий диэн бу бэчээтин көрүҥэ бэчээтэ маннык эбит эбити уонна ол бу аан бастаан Россияҕа кини биллибит энциклопедияҕа киирбитэ бу Брогаутский Брогаут уола биһиэхэҕэ бу 1992 сыллаах дьыллар аха бу уола ол полное полное собрание бүтүннүүтэ бу музей бүтэрэрэ бар Бу чааһынай архыыптан киллэр атыылаһан барбыттара. Онтон олор бэчээппит кэлэр эмиэ бу манна эмиэ Соловьев бэчээтин бу киллэрдибит уонна ханнык докумуонтан фрагменын биллибит ханнык докумуонтан манна ыллыбытый диэн. Так, көрүнэ олор бу слышал голова Герасим Соловьев аҕан эрэ үчүгэй буолбут аны ити туохха егоҥҥа Саха ити музейыгар Емельян Ярославская музейка Колодезникова диэн үлэлиир Ону мин тохтон булбутум кини ыстатыйатын интернеттен бэчээт туһунан кини наһаа үөрэппит киһибит бэйэтин музейыгар хас эмэтэ үйэтинээҕин үөрэтэн олорор эбит. Ону эн бэчээт туһунан наһаа үчүгэйдик суруйбуккун. Ол, ол ону мин атырылах быһыытынан дьон өйдүүрү бэчээт диэн туох суолталааҕый диэҥҥэ киллэриэхпин баҕарабын диye. Үөрэ-көтө олох. Баһаалыста. Көрө, итини мин эһиэхэ тугу өтөөргүнэбин дии. Ханнык бары суруйууну итинник ылан киллэрэр буоллаххытына, үһү хаалар даҕаны, ол киһи тыыннаах буолла киниттэн бэйэтиттэн көҥүлэтиэхтээххит. Кэптик олох телефонунан буллаан бэйэтин көрсөн диэн ичээхтик иттибэт. Сөп. Так, онтон биһиги таҥара дьиэлээхпит. Бэйэбитигэр туохха Ороссолуодабытыгар ол иһин буола история православия ханна киллэриэхтээхпит диэн маннык киллэрдибит. Хаманна көрүнэ бу литература диэни хаптаһай аахара. Шишигин Шишигин Е.С. Распространение христианства в Якутии. Е.С. Шишигин, ответственный редактор Ф.Г. Сафронов, Якут, Гособъедин музей истории и культуры народов Севера имени Емельяна Ярославского, Якутск, полиграф, полиграфист, 1991, 115 страниц. Кырбаннаһан тирэни Егор Спиридонович барахсан хэптиэ бу христианство туһунан дипломнай үлэтэ эбит. Хэптиэ аха ону була мин урут билбэт этим хэптиэ тоҕо музейга биһиэхэ баар кинигэтэ аха ону ону маммын ааҕан бараммын арай билбитим кинини бу суоҕа эбит аха дипломнай эбит урут били таах машинка бэчээтинэн былыр сыттаҕа дии урут дии онтон бу тоҕуһун сыллар буолбуттарыгар били то православиены иин тархатыы хайаан саҕаламмыта бабат да ол ону хаҕаламмыта маладьыаһын хата кинигэ оҥорон таһыттан көспүтүбүт Ону ол эми киниттэн эмиэ бэйэтэ телефоннан бу ыйытабын ону көҥүлэтэбин буоллаҕа диэһэ эн манна наһаа үчүгэй уһуруйбуккун бу саха облаһыгар Аһа, бу туха 19 үйэҕэ православие тарҕаныыта хайдах аҕаламмытын туһунан дии. Ол иһин буола кини бу көҥүлээбитин эми отрывок. Для читателя. Кылгас. Бу ааҕааччы кылгаһа ааҕан өбүтүр буолар да. Аха, оны түгэни өйдүүр. Биһиэхэ бэйэбитигэр эмиэ оннук дии. Аха. Ол иһин уонна бу Преображенская церковь бэйэтэ киирдэ. Бу куораты сразу зааны биэрэр. Оччоҕо дьэ бу маннык хааллар диэн буолар буола хэп. Так Шишигин кини онно хастаҕына бу 937 страницаҥа кинини Онтон бу биһи бэйэбит киэриһэллэр. Тылыминская Михайло-Архангельская церковь. Хэп Аха. Дьэ ханан турбутай диэн. Аха. Бу место стоянки диэн бу Дмитриев Владимир Егорович диэн боллаан. Э, Валерий Егорович, аха. Бу буоллаҕына туохха 2016 сыллаахха тахса сылдьан ол суоллааҕы бу миэстэтин түһэрбит эбит. Кини буоллаҕа директор музея истории православия Якутии билигин. Эти туохларбар таҥара диэт старый город. Ол онно таҥара дьиэтэ бар дии. Ол аттыгар туох бар дии кэмети били үөрдэллэр. Семинарий. Бу ол семинария дьиэтигэр киниэхэ икки хоһу смежно хостор биэрбиттэр. Онно билдиир. Семинарий баарын билэр этим. Биһин да килей дьоппут. Биһин да килей дьоппут. Бэйтигэр. Бу Эван да диэн. Эван да диэн Э, оттон хатма бит. Ага. Только бу кини вот Тулуминская Михаил Архангельская церковь диэн ааттанар эбит. Онтон ол көрүбү Росолда кини көрдөһө таалпыт. Ол ону кыйан бу булбатахтара, но Ким Афанасьев Станислав Николаевич эмискэ баҕайы бу югомнар тохторугар сайтарыгар маннык хаска булбута хэпти. Онно возможно диэн онно уруктаах ол хаска. Возможно это и есть Тулумицкая Михаил Архангельская. Ону биһи оруйан хайдах орулуутунан киллэрдибит, потому что наһаа сыаннай диэбэт да сыаннай хаска. Дьонтон бу үлэһиттэрбит кэллилэр. Хааны бүтүннүүтүн бу бэлэмнээтэ биһиэхэ ол Валерий Егорович. Бэйэтэ бэлэмнээбитэ уонна источнигын барытын ыйбыта. Ити хаскана иһин барытын кини бэйэтэ билбитэ. Онтон иккис чаһар кини, уонна кини олоҕо уонна үлэтэ диэн барар. Онно дьэ туох үлэлээх киһи диэн холобура манна миэнтэлиргээн аҕыххытын сөптөөх. Ол ыллаҕына дьэ өдөбү олордохпутуна мин били тохтубун маннык билиҥҥи дьон курдук отчут курдук буолаҕым диэн. Сыллаах отчут диэн хохто диэбин һэ. Аны холоруолар кинигэлэри үлэлэһиджам мин кинээс кинигэтин булан ылбытым ээ. Хэп кинээс кинигэтэ диэн бар эбит диэн хэп. Оччоҕо бу голова кинигэ бар ол тоҕо голова кинигэтэ диэн соҕуй диэтэҕим диэн. Ону хоох оннук хоох диэтилэр хэп. Аха. Ол иһин буола дьэ в итоге туохтар кэлэллэр соҕу-соҕу дьэ кэлэн да кэлэр октябрина Егоровна онно диир дии Алисаны аха архыыпка ону кинилэр буола туоҕу булан аҕалаллар награда награда Соловьеву ходатайствован о награде бөҕөн аҕалаллар Онно була кимтэ Андриан Афанасьевичтан ыйтыр булам туата наҕараадалар буккулуу дьоннорой буолуон тохсуйаайыбын бэйэбит кэпсэтэр кэпсэтэрбитигэр но Андрей Афанасьевич барахсан этэр эти сыанабыл диир именно кини үлэтин сыанабыла ити ити диир ити отчета диир Эпте. Наһаа элбэх наҕараада. Наһаа элбэх наҕараада. Эпте. И мин маннык диэн идеяны эһиэхэ анньан биэрэн, онтон саҕалаан эпте туох диэн диэ. Бу наҕараадаларын биһиги хоруйан биир сиргэ түмпэтибит. Кини хронологиянан барданна. Ханнык сылга тугу ылбыттаах, хайаабыта барыта оннук эпте. Биир сиргэ түмтэхпинэ барыт тахсан кэлэр балаан. Ону ол ньыгым матыбыт. Оччоҕо билигин бу эһиэхэҕэ исследование кимиэхэҕэ эрэ биэрэҥҥит историческайга үөрэнэр студент оҕо иһин хоохтуй неужели ол онно биэрэн олох именно награды Соловьева диэн таһаарыытыыр манна үчүгэй Оччону уонна би российскай награды диэни кинилэр булан ылаллар. Онно бу нас Станиславскай ленте награда хайдах буолар эбитий? Барытын оннук таһар этилэр. Да, он за что диэни манна бар. Ага, олор бүтүнүсү ордук олох түмүлдэн буолуп тахсан диэн. Хорошая тема. Курсовая работа. Сыалай. Улахан тема тиэхэпте. Мин эдэрим буолу иннигин бэбири тохтохха дьэбэниэхэ дьонун бүтүннүү тиже бу дьыала бөҕөтө хэпте аажарааһынай дьыала олох бэйбэри үҥсүһүү кытта бар хэпте ону ол биһи оннук үҥсүһүүнэн үлүһүйэ барбатыбыт биһи дьоммутун сэргэбитин көрдөрүөхтээхпит диэн хэпте олох барыта Уон тугу үлэлээн-хамсаан, тугу гынан, туохха кыһаллан-мүһэллэн олорохтообуттара эбиттэрэй диэн эбит. Ол иһин буоллаҕына, аһа, дьыалаларбыт сүнньүнэн оннук таҥныллаллар диэн буоллахпыт дии. Так, онтон була көрө бу 105 үһүс страницаны аһан манна наһаа интэриэһинэй дьыала бар. Сөп. Уонна 105 төрдү бу таһан көрдүгүт, таһан көрдүгүт уонна кэннин 105 төрдүгү көрөбүт. Хаванна ола бу тугун аха Нина Ивановна ааҕара Дело о спасении. Дело о спасении женами головы Лепчикова и кандидата его Соловьева и прочими родовичами, родовой, родовичами, утонувших, утопавших при наводнении реки Лены людей. Началось 7 сентября 1870 года, решено 30 декабря 1870 года. Кэлин оҕолор, улахан-улахан наводнение буолбут эбит. Да. Ону дьэ бу ис Аны хоһоону маны сентябрьга. маны эмиэ билдим этэ ааҕаарын ээ, олох билиэххит. Аха, онтон арыйабыт 156 страница. Кимнээҕи быыһаабыттарый бу көрө испииһэгэ ыстанар докумуоҥа. Кими быыһаабыттар? Ынырык буолбат да. Вообще мин олох сөҕөбүн маны эппиэ. Ону тыстыбыт не буду бу улахан маннык событиелар игин барыта тохтоон иһиллэрин, угуллан иһэллэр эбит дьыалаҕа. Аха. Дьэ суруксуттар да суруксуттар эбит оҕолор. Наһаа үчүгэй суруксуттар эбит. Аха. Ол иһин ото бу дьыалалара бар буоллаҕа диэбит. Онто буолла билигин биһиги аһабыт 164 страница. Аһанай. Так, хаманда ол эн ааҕар. 164. Дело, дело, да? Дело о постройке дома сборной юрты при Народной управе началось 15 сентября 1872 года. Так. Решено 31 Хорошо, молодец. Кырыла. Хамана сборная юрта диэни сразу итинэ атынын көрүмэр текстин курдук. Итинэ тугуй сборная юрта холобур мен амасай сборная юрта диэн көрөттаҕына оо дьэ тохполаа диэбит. Ата онно эмиэ бурдук туох курдук тиһэн юрт балаҕан оҥороллор что ли диэбитим. Тугуй? Мунньахтыы дьиэлэрэ. Мунньахтыы Бу мунньахтыы дьиэлэр. Юрта. Улахан дьиэ буолла. Оха, сборы диэбит. Мунньустар диэн. Ол ола мен сборная диэн просто механическая. Хомуллар. Да, да. Да, ага. Оннук курдук санаабытым. Наан тейде вот да. Олох тылларын үстүммүн аахтахха, олох киһи сөҕөр. Буолар. Киһи олохоҕор вот. Да, мустар дии. Все, ага. Хорошо. Все. Дьэ, онтон буоллаҕына биһиги тохтобут. Үһүс час барыаххайын. 223 страница. Бу туохха кэллибит? Соловьев оскуоланы төрүттээччи. Дьэ, бүлүүрдээх докумуоннар быстартан биһи именно кинини араарыаххайын диэбит, араардыбыт. Андреа Афанасьевич наһаа үчүгэй аатааччылаах. Кини буоллаҕына били историк быһыытынан олой докумуон барыта историческай, онон хронологиянан да барыахтаах диэн туруорсар буолар дии. Ону буоллаҕына мин бу научно популярнай кинигэ буоларын быһыытынан биһи дьоннорбут олох ыллылар да маннык туһанар үлэлээбитинэн барар аха ханна этэ ыллылар даҕаны аха быһа таптылар доһурунар докумуоннара олох туһунан барыннар диэн. Онон кини сөбүлэһэн дьэ бу үһүс чааһа оҥордубут. Оскуоланы төрүттээччи основание школы. Дьэ хаманна. Хаманна уонна тугуй? Аан бастаан били туох диэн буолар буоллаҕа дии били согласие аха ылаллар дьоннортон аха уонна дьэ барылары общественный приговор оҥорон кэлэллэр олох куоластааннар Эпти. Аха. Хаман бачча бэрэбинэни, бачча туоҕу олох көмөлөһө туһалыыгыт диэн. Аны нэһилиэктэр хабаччалы кыччыны олох билэҕит диэн. Типти. Онон буола дьэ хаана наһаа интэриэһинэйдик ичидик дьэ үлэлээннэр бу туоҕа бар дии аан бастакы докумуоннара. Аан бастакы кинини хаалаллар 72 Уонна бүтэрэллэр дьиэлэрин 74-кэ. Онон биир сыл кыйтара буолбахтара олар да. Ону ол дьи бу бу докумуоннар иһи туһанаарын диэн ичэлиэбин хэпти. Аха оскуолаҕа историятыгар холобура аха оскуолабыт туох бастакы оскуола манна халдыбыта дии уонна сразу аһабыт 223 страницаны. Манна бу согласие диэн кэллэ. Эпти. Дьэ манна баар оҕолор. Аха, да. Ханна олаан наһаа үчүгэй оҕолор. Олох Маны биһи барытын ааҕан истиэххэйин ким ааҕарый? Ааҕан эрэ. Согласие. 1874 года, январь 7 дня, Якутского округа Восточно-Кангаласского улуса мы, ниже, ниже, ниже подписавшиеся наслежные родоначальники, были на общей Мирской сходке. Приняли отстроенный улусным нашим головой Герасимом Иванов, Ивановым Соловьевым из собственности своей русской деревянный дом с службами и амбаром, стоящий на 1800 рублей сер... Серебряными. Ага, серебряными под помещение Народной училища школы, которое и открыто вчерашнего числа, что за изъявляем ему нашу искреннюю благодарность, а потому покорнейшие, покорнейшие просим и народную нашу управу, сие наше согласие представить высшему начальству, прося, прося за ваше выше означенное благо, благотворительное усердие головы нашего Герасима Соловьева исходатайствовать ему приличной награды, дабы могли соревновать о пользу обществ и другие благотворители. В утверждении по неумению грамоты прилагаем печати, на подлинном приложили печать старосты второй Толыминский Филипп Лепчиков, первый Толыминский Павел Григорьев, первый Жемконский Дмитрий Скрябин, второй Жемконский Лев Киприянов, Хачикацкий Прокопий Протодьяконов, печати описал Якут Григорий Калашников, Харанский Павел Игнатьев, второй Махаринский Яков Колесов, Догдогинский Данила Новгородов, Ходоринский старшина Прокопий Винокуров, Нюрктяинский Тимофей Старостин, Хаптагайский Николай Ларионов, печать их описал Якут Николай Колосов, первый Нахарский старшина Николай Алексеев, печать описал Якут Николай Иванов. Вот. Дьэ, оҕо Ага. Все. Да. Старосталар бары бааллар аттара. Ага. Манна була холобур дьэ фантазиялыхайна обычно биһин ха фантазиялахпыт ди видите көрдөр аха хаманы оҕо холобур аахталма тугуннары хаһый аҕаччы чэ оҕо болдум оскуола оҕолор тоҕо турхаһый Өйтөн уруйу. Мин уруйдатам этэ оҕолор. Бу деревянный дом со службами и амбаром диэн эһэпте. Итини олох уруйдатам ити. Русский деревянный дом диэн. Эпте. Олох оскуола территориятын олох оттон фантазиялата. Хайдах буолуон сөбүй, хайдах этэй буолуон сөбүй. Ампаар диэн билин амбар диэни улаханнык туттубат буоллар ампаар хайдах буоларый диэн. Оччоҕуна мин интирдээм оҕолуу диэн. Туох диэхэнэгитий? Вот ол баар оҕо оннук. Сөп. Дьэ итинник оскуола итинник тутуллубут Аны манна буоллаҕына бу тохла исторический факт. Седьмого дня диэн январь оҕолор. Аха билиҥҥи ханый? Бу старый стиль. 19. 19 били он 19 января бу сылга биһиннэрэ бу кинигэни презентация оҥорторбут. Өйдүүгүт да? Вот, сөп дии, ол иһин тини буолбута. Сөп, onun 19 января диэн. Даже маны бу оҕо билэригэр эмиэ сили кытта үөрдиэххэ дии болбат да. Аны буолла бу манна ити аахтан иһэллэр. Герасимов Ивановым Соловьев. Тоҕо Ивановым, а не Ивановичем? Оччолорго Бу молодец, сук, сири, сири аллыкка. Уйбан уола диэн, Уйбан, кини Уйбан уола диэн. Все, хорошо. Астыбыт, доксу дальше бара турабыт, оскуолабыт дьиэтинник буолла, уонна манна дьэ элбэх да элбэх кини бу оскуола тутуллан аҕаллыбытын кэннэ дөксө ханнык ханнык улахан дьыалалар буолбуттара диэн хэпте. Онтон буолла биһи тиийэбит, 246 страница тиинэр. Аһабаттыгыт. Вот, ага. Так, Анна Егоровна, Старосты и старшины наслегов в 1872 году 5 сентября, подтвердившие свои подписи и подпись общественный приговор и согласие о поддержке открытия школы в Восточно-Кангаласском улусе. Во! Ол ону син 12 нэһилик диэбиппит оҕолор. Ол 12 нэһиликпитин бартын. Ону ола биһиги голословнай буолбатын диэн барыларын бу архыттан докумуон ыллаттардыбыт. Хэбде. Онон бу архыттан докумуона киирдэ. Уонна кэнниги кини туһунан кинилэр тугу билэллэрий диэн бу хэбде. Бу оҕолору Иванна Ивановна Назаровалаах бу библиотека хэбде. Бу бэйэтин нэһилиэгэ кинилэр манна тугу билэллэрий диэн бу дьэ холобура ыстатыйа курдук киирдэ. Информация. Хэп. Уонна ол бу киһи туоҕа бэчээтэ. Уонна бу суруксут кинини подтверди гына хоруйбута. Эптиэ бу уола барыта маннык буду докумуонтан буду ойо баһан дыллыы эптиэ. Ону ити туоҕун бэчээти үчүгэйдик көстөр гына, конечно, Афанасьева оҕолото буоллаҕа дии эптиэ. Манна тыс-сыбанна аһыаххайна аһан көрө олоробут бүтүннүүтүн. Аха ити кими көрдүбүт, тоҕо туоҕун эскэйбит барда, лепчикаппыт барда дии. Нөрүктэйбит кэлиэҕэ, Нөрүктэйи кэллэ. Старостин Теофий Гермогенович кэллэ. Ону кини туһунан бу туох информация ким билбитий? Юрий Воронаков уонна Старостин Владислав Васильевич. Да, кинилэр иккиэн оҥорбуттар, онно хаптаҕайбыт кэллэ. Хаптаҕай туһунан эмиэ көрүнэр бу информациялара, хараллар биэрдилэр. Харалар бу Зоя Николаевна бэйэм көрдөспүтүм, кини ахтарпын билээбит аҕай. Онон ол материаллары оҥор диэммин, Ходоро кэллэ, ходоро кэнниттэн буоллаҕына Так, онтон Догдоҥо, Догдоҥо кэллэ, онтон Наахаралык кэллэ, наһаа үчүгэйдик буолар даҕаны. Аһа, бу арыйдахха түргэн баҕайы курдук эбит. Только бу справканы ылыы сыалай сылы быһаларбыта. Дьөппөн. Самое интересное, иккис дьөппөн, бастакы дьөппөн, уонна качка первый манулан биэрбиттэрэ. Справкалар. Дьэ бэйэбит дьоннорбут. Дөксүмүөхэ биир нэһилик аатан ааттаабаппын. Эриэр тоҕо баһылыга. Тоҕо мин оскуола киинигэр кыттыһаммын икки аатыгын төлөх Справкаларын төлөмүттэригэр. Икки аатыгын справка өптү. Оны мен этим Чут тох диэбистим. Чээмин төлөм диэбистим. Төлөм диэбистим. Тутуу кыһыйаммын диye. Онто иһин bir ылан биэрдэ дьахалларая. Бытта. Управление образования бараларын тохтаан айы Бу наһаа үчүгэй оҕолор. Онон астынабын аҕай. Махабанда туохтааны биир да хымыйа суох оҕолор. Аха, бу дьиҥнээх кини диэн старшина этэ диэн, аха, староста этэ диэн, олох бу архыып оҕо. Да. Кэргэнэ туга оҕолор. Да, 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 да. Аха, эпти. Аха. Онтон бэһис чааспыга кэллибит. Дьаҕынтайбыт эмиэ олох любовь моя диэбит курдук эпти. Олох, аха, бу туох Аһабаттыбыт, аһабаттаабыт аһаата Нина Ивановнаҕа Дар. Дар Герасимова Ивановича Соловьева, Уцкому исправнику Петру Осиповичу Казарину. Ити. Көрүн, оҕо хоккор оҕолор бу Полис холода диэн Верханскайга музей бар эбит. Ону була биһи Станиславпыт билсэр көрсө дьонноро оҕобайдар буоллай. Ону били Соловьев туһунан үлэлиирин билэннэр, биһиэхэ то кур баар диэннэр биллэриннэр курбук. Аха, онно манна видео бар. Бэйэлэрэ устан ыыппыттара. Аха, мин ону библиотекаҕа ыытыаҕым. Эптэ. Аха, оччоҕуна эһиэхэ ыыттаҕына эһи көрөрүнэ бэйэлэрэ манна кэпсииллэр үчүгэй эптэ. Кып-кылгас. Уонна познавательнай. Аха. Бу биһи киһибит бэлэҕин көрүн. Шикарнай бэлэх буолбат да. Олох аха. Илин Хаҥалас улууһун кулубатын бэлэҕэ диэх курдук дии. Ол дьиҥнээх тоха кожаҕа. Бу Игнатьев дии Игнатьев туһунан отто иһи аахпыт боҕо дьон олордоххут дии. Эпти. Аха губернатор тоха суолата тахсан ыалдьыттарын туһунан лепчикинтарга. Аха. Вот. Бу барыта кини кэмин дьонноро хэпти. Кини бу олорбут оҕун дьонноро. Грэмыкын бу. Ахан иһиннэрин маннык бу барыта бу илдьир дьоннор хэпти. Пантелеев бу барыта генераллар, губернатордар хэпти. Онтон буола дьэ 301-ге кэллэхпитинэ манна иккис тыыллама нэһилиэгин бэлиэ дьоно диэн хэпти. Дьэ олох аха эмиэ. Бэт баҕайы туохтар күннэх бааллар диэн. Хаската үчүгэйэ, элбэҕэ, хэпти. Уонна олох көстүбэтэ, көстүбэт хаскалар киирбиттэрэ. Бу депчикаттар көрүн оҕолор. Бэйэтэ олох сыалай разора. Уонна бу үөһэ бу наһаа уникальный хаска. Маны Стас бурдук быһан кэбиһэр гыммыта. Э, бу одни и те же лица маны быһан билэрэ. Ох, бу кунсткамера маны икки туохтаах буолар. Били хуурдук иккини маны bir турурдахтарына сыалай бирге курдук көстөр. Ити наһаа тэһини туохтаахтар кинилэр хэптиэ. Аха, оны оны кини бу кунсткамера кэнниттэн булбута дии хэптиэ. Аха, онтотун бу киллэрбитэ. Уонна хаһан булбута иһин барыта буһурдуна сылдьар дьэ хаһан көстүбүтэ биһи салха булбут диэтэ бу Ороссолудаҕа биһи бэйэбит манна бара сылдьабыт хаска түһүбүппүт уонна фотоакка бу Лепчиковтар дьиэлэрэ бу дьиэ ол биһиэхэ манна Майаҕа кэлэн турбута дии оҕолор сберкасса буолан турбута көтүллүбүтэ маны Лепси Биир сиргэми этэн аарыаҕым сөп диэн. Антон аны Алексеевтар бу кэлэ. Дьэ Алексеева, Мартынова, Лепчикова бу барыта кини дьэ кэмигэр олорон аатырбыт суоллубут дьоннор сөп диэн. Бары биирдэр олох соловьеву. Биир олох бэйэлэрин наһаа үһөллөр эбит онно. Наһаа интэриэһинэй. Суруйалларын болҕомто хоруо көмүскэһэн диэн, тохтоон диэн. Бу Алексеевтарга иһи билэр киһи бу кэллэ. Эдуард Ефимович Алексеев. Били Америкаҕа өлбүтэйи. 320 325 страница. Ага. Маны бэйэ-бэйэлэрин Алексеевтар болсуһаннар, ага. Иһин билсэллэр эбит гына сорохтор билбэттэр эбит, ону дьэ болсуһаннар. Бу мартынаптарбыт барахсаттары ылан олох докумуоннарынан киирдэр. Ханнык да бэйэлэрэ суруйуу, улахан суруйууну билбэтэхтэрэ. Биһиэхэ ки Валентина Николаевна Дмитриева хоруйбута, уонна уоллаана киэмэс хоруйбута. Афанасий Петрович. Эмиэ бу көстөкүүнүн суруктарбытым мин. Потому что бу Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, ол биһи билэр киһибит, курутун кини аатырар этэ, бэчээттэнэр этэ, кини туһунан кэнники били ким да ахтабыт буоллаҕа этэ. Онтон дьэ бэһис чааспыт этээбит, ити көрдүбүт дии, кини кэмин дьонугар күннээх бааллар этэ. Аны бэһис чааспыт кэлбит чахчыларбытыгар барда диэн. Эмиэ көрүн бу туоҕу олох фронтиспис даҕаны бу Гаврильев киргэтэн буот да уруйдара манна бу дьаарбалкаҕа кэллэ бу дьаарбалкабыт кэнники хайдах буоларый дьэ ол иккис томҥа эмиэ сапхалаан барар бу дьаарбалка кимиэхэ Иван Герасимович Соловьев саҕанааҕы тиийэн кэлэр бу ярмарка хэпти. Уонна бу дьаарбаканы Уйбаан олох туруорсан-туруорсан, суттаһан-суттаан, ирдэһэн-ирдэһэн бопторор. Тоҕо? Дьонун наһаа арыгылатар буоллулар дии. Нэдиэлэни быһа бу айаннаан иһэннэр кэлэн иһэннэр корка кириэхтээх дьоннор буолуохтар диэбити. Атыыһыттар ол хата да ити арыгылыыллар уонна били наһаа элбэх тыа сирин дьонун олох сүүрүктүүллэр эбит. Хэпти. Аха, бу кайкан хаччыга тугур эти билэн бараннар. Э, ылан бараннар. Хэпти. Оннук гыналлар эбит. Ол иһин бұл кини дьэ тохтур. Олох сөбүлээбэт. Хэпти. Онтон били ол здание, перевезенное из Рассолоду село Мая диэн бу олох хоруйун күспүнэн билэттэрдим оҕолор. Хэпти. Аха, онно биһи управа Хаванда мин сыһыары сразу иһиэхэ биир киһини көрдөрөн кэбиһэбит. Һэ, бу моя докумуоннар ыстатыйалар хаартыскалар диэн кинигэ. Бу ол кинигэҕэ туох бу туохтан кэлбит дьиэлэр тустарынан наһаа үчүгэй докумуоннар барыта манна бааллар. Бу управа холобура. Хэпти. Управа мен эппитим дии уже бу киһи туһунан тугу кэпсээбит киһи диэн. Наар кинигэ көрдүм да кэпсиир эрэллэннахпын. Хэпти. Бу Бу саамай дьэ Майа диэҥҥэ көһөрөбүт диэбиттэрэ быычыр. Докумуон. Эбити. Ону хоруйан биһи били дьонну дьон арый сэргэхсийэн маны көрдүн диэн бурдук хоруйан бу туохтаттыбыт бу конвертатын оҥотторбуппут эбити. Бу туох бар докумуона бүтүнчү хайда мөккөһөннөр тоҕо мөккөһөннөр Майаҕа көһөрбүттэрий. Управаны. Бу дьиэ буола биһиэхэ киирэн баран тохтообута. Милиция дьиэтэ буолан турбута ити. Кэнники. Наһаа уһуннук олох көтүллүөн дылы хэпте. Сөп. Ага, вот. Ону буолар мин манна билигин этэр дьиэлэрим дуксы дополнительный материалдар манна баар диэми ичаат иттим миэхэ. Эһик туттарын маны мен аарыллаҕын. Бу управа дьиэтир. Көрөн бу хаската бу турар. Аха. Самый үчүгэйэ ити билигин көтүллэр, ветхайна көтүллэр дьиэлэргэ техническэй инвентаризация оҥоһуллар эбит Мин ону дьаһаҕа билдим. Ону буоллаҕына бу маннык туоҕа барыларыгар тохторо баар буолар эбит. Оҥорон уган көһөллөр, докумуоҥу уоллар. Бу дьиэ хайда быһыылаах этэ дии. Ону була ыламмыт биһи бу оҥоттордубут. Баҕар эһиги кэнники били Ороссолуодан даҕаны, атын нэһилиэктэр даҕаны туттуххут дии. Туора макет оҥоттороххут хайыххат диэн сөп Оччо итини көрдөөн булаҥҥыт дөксө бэйэт халхытынан көрөн оҥоттороххут буоллаҕа дии. Так, аны буолла бу туохха военкомат баар дии. Ити утары буоллан то рик дьиэтэ турбута. Ухоо хара дьиэ. Дьэ бу туохха кэллибит. 303 страница. Бу буоллаҕына Соловьевтар диэлэр. Олох Соловьевтар дьиэлэрэ дьиҥнээх. Аха, саамай интэриэһинэй бу 300 наоборот аһыннары ол астаххына бу 32 сыллаахха бу дьиэ хайдах көрүҥнээх диэн бу эмиэ Афанасьев булан ылла. Негативы. Маны буоллаҕа тохтуур эбиккин. Били негативы буллаххына мээнэ били буллум даҕаны миэнэ буолар диэбэт эбиккин. Аха, хайда даҕаны баһылык суруйар эбит, көҥүллэтэр эбит, ону атыллан да ылар. Бу туох администрация туон сакаана оҕолунаа дии. Ол иһин оннук эбит. Аха, мин ону билэр этим, эһэ ол иһин буоллаҕына оннук гынаммыт дьэ бу оннук ылан бу киллэрдибит бу туох Онон это самый туох сибиэһи хаацка диэххэ мээнэ ханна да бисиэттэммэтэх хаацка. Аны бу ампаар билигин даҕаны турар оҕолор. Хамана уола Стас бэйэтэ сайын кэлэ сылдьан түһэрбитэ. Күлбү сыллаах. Аны бу диэбит схемата бу эмиэ баар. Өрүккиэнэ. Онон эмиэ кэнники кэнники аһаа туһаннаххытына олох. Манна буолла ким Иван Герасимович били Банябыт. Аха. Советскай былаас буолбутугар били 30 сыллаахха манна Майаҕа киин буолбутугар наһаа элбэх дьиэни көһөрөн аҕалаллар эбит. Ону улахан-улахан дьиэлэри ким хантан көһөрбүттэрий диэҥҥэ дьэ бу болҕомтону ууран биһи көрдөһө таарыахпыт диэн олор эбит. Аны хобу дьиэ буола били көтүллэригэр наличник хайатын даҕаны история, онон халыктах диэн бу Нина Иннокентьевна барахсан главный хранитель фонда музейы буолан музейга ууран көстүтэ эбит. Ону уола биһиги бүтүнүтүн бу туоҕун бу уола этикетка диэн аттанар ол музейнай музейнай этикетка диэн манна көруллар хайдах бу быһыылааҕый таһаалааҕый туохтааҕый диэн дьэ бу барыта описаниелаах эбит вот аны ити билигин библиотека турар дии олар ол библиотека оннооро буолан урут Василевка школата диэн бар ол эмиэ оскуолаттан көһөн тахсыбыт дии оскуола диэтэ Ол иһин манна эмиэ бу киллэртэрдибит. Эптэ. Уонна ола бин манна биһиги туһанныбыт. Солода оскуолата бэйэтэ таһаарбыт кинигэлэригэр. Эпти. Онно кинилэр дьэ бу урут үөрэммиттэр били туохтарын ахтыыларын иһин хомуйбуттары манна кыра брошюраларыгар иһин олох хоруйбуттар эбитсэ. Бу илдьэ баран хаалыахтарын аны мин манна килийдии илдьирэнним эпти. Ичи бар хаалар. Ичи хаалар. Онно тырнаах дьоннор бишер хоруйахтылар балайа ханна үөрэммиттэрин хаһан бу көспүтү. Онтон буоламмыт манна бу оҕолдубут. Онно, конечно, литератураттан барытын ыйдахпыт дии. Хантан Сөп. Онтон дальше бардыбыт. Ол диэбит дьи бу турар. Ичи библиотека оннук турбут дии. Бу схемата эмиэ баар. Дьонтон самый түбүктүбү буолбут надгробный памятник Герасима Ивановича Соловьева. Бу эми этикетка Макаров барахсан нэдиэлэни быһа сыралаһан дьэ манна эбит диэн бу хуллубута. Бу уонна олох барыта эмиэ тыс да барыта хайдах баарынан бу оҕото хаҥаһа диир курдук итинти бу хаскалах. Аны хас биирдии памятниктарга манныктарга биһиэхэ туох баар паспорт диэн оҥоһуллар. Александр Владимировичка бар, ол ону ыламмыт бүтүннүүтүн бу биллэрдибит, хайдах урут суруллубутунан ону киирдибит. Оны хаама кэнниттэн бу это интересное. Роман Гаврильевич Васильев урукку биһи Россия председателэ. Бу киһи буоллаҕына 1964 сылырдаах научный сотрудник биһи бу музей бүккине. Ону кини бу Росолодон туһунан наһаа интириэһиргиибит. Бу чыкайка клочок на бумаге, баччакай эрэ кумааҕы олор. Онно бу сурук суруйан көспүт Росолода аттыгар. Олох талыы диэн да, талыы туһаайытынан ураһа онно бар диэн эбит. Ол ону бу ирдээтиннэр диэн хоруйдаҕа дии археологка. Наһаа интириэһиргээбитим көр и он как партийный работник көрөн бу дататын обязательно туруорар эбит. Итинник буолуохтаах хайдан дата туруохтаах. Таһын содуллута. Онтон дьэ бу Серошевскай, дьэ бары билэр киһибит дии. Ону биһи урут наадыйбат этибит. Арай ким ыстаас буолар туохха били айардар туохтарыгар маҕаһыылары курутун сылдьар хэпти. Ол киремне киремин тахсан тахсабын диир элбэх баҕа сылдьабын онно олох билбэппит. Хайдах это бу киһи миигин тардар диир. Онтон биирдэ маннык тахсаары, бэримээн ааны атыллаан иһэн төттөрү барбыт кэннинэн эттэ. Уонна тиийэн көрбүтэ баһаалыста солобуйуохтаах эбит. Бу хаскыны билэр буоллаҕа дии эттэ. Хайдах ичкини мин нар кыраһатыыбын диир. Онно бу буламмыт. Вот. И как это научно-популярная книга бэйэнэ кылгатыллыбыт тыллар испииһиктэрэ ааттарынан эҥинник обязательно оҕоллон бу кэннигэр киирэн сылдьар. Хэп Кэлэстигит? Так, кинигэбит биир справочный аппарата бу сылдьар иһинээҕитэ. Иһинээҕитэ буолла сорох киһиэхэ манна кулуйааччылар диэҕэлэр бастакы түһүмэх. Иккис түһүмэх, үһүс түһүмэх пойди разбери диэбит курдук Олох самое баһа көрөрүм ол. Кинигэ олох подробнай, аха тоҕо бүтүнүтэ бары олохтоох диэн. Көмөлөһөөхтөр. Ол библиотека биһиэхэ самай үчүгэй буолар да олор. Хамантан холобура полный бар буолла да биһи мантан тугу баҕарар булан оҕороот Ди? Все. Аны буолла ким Семен Васильевич Эвсев билэҕит? Корреспондент этэ. Уонна Эркээйи хаһыакка наһаа уһуннук үлэлээбитэ. Аны Аполлон Михайлович Апасимов билэҕит. Олор буолан миэхэ наар сүбэлииллэр этэ. Эн ханна эрэ кыбытан бараҥҥын хаһан даҕаны тугу даҕаны булуоҥ суоҕа дии. Ол иһин мин кыргын оҕолорбун барытын кирэйдээн иһэбин. Барытын суруйан иһэбин. Бу бүгүн эһиги дьылкыта маны оруйуом бурдук. Бу билэн аастылар, бардылар диэмэһин. Ааккытын солгутун үчүгэй да кыбыйаҕын миэхэ олох кыбыстыман хос-хос ыйыттыы буолар диэмэн диэн. Онтон була кэнниги көстүбүт докумуон туора көстөн хаалар дии. Ол көстөн хааллаҕына ийэ онно килиэйдээн кэбиһэҕин. Бу кэнниги көстүбүт холобура бұл народного образования в Сибири диэн бу Сибирский архив туоттан миэхэ буола бу Рудольф Каблович ыйыппыта. Кини бэйэтэ булан түөһэ түһэн олох Ой барахсан дөксө бэчээттии эйигин хаска түһэрин таһына баһыы буола этэ буолбат да сол суолта киһи суох кини иһин биир хайа даҕаны оннук тохтуур бэчээттээн барабыт. Вот. Онтон буола бу программа, бу туохха эһэ ыыппыт программаҕыт. Туохха Росолда буолбут туох презентация кэлэ, мин онно барбатаҕым. Оннук бүтүннүү дьэ бу лидер уолаттарга биһи хаас туох ыыппыппыт бу кинигэнэн эмиэ ыам ыйыгар Ол онтуйбут туоҕа ыстатыйата дьэ барыта туох кэлбит барыта итинник эһиэхэ этэбин эттэ потому что ити наада буолар кэнниги тохторгутун уола Тихон бэйэтин суруга миэхэ туһунан маны кумааҕы ылан биэрэллэр буолла ону мин кини тээмиспит. Аха, махтал холкучу. Үчүгэй. Эми биир тайна библиотекарь. Сразу пять Мен Семен Васильевич Аполлон Михайловичка махтанабын. Ол иһин аан дойду кинигэтэ ичимин полкам хасахына барыта ник. Өтүндүсте олох кэйдибит. Онто да көдьүүсүйэбит. Ханна маны ханна эрэ кыбытан бар хантан булаллыхан. Оннан да кэлэр. Батта. Быката кэннинэ хайын. Онтон онтон иккис кинигэбитин кэпсэтиэхпит. Иккис кинигэбит судургу оҕус буолуоҕа. Бу мантайбытын буоллаҕына биһиги дөксө түмүктүөхпүтүн баҕарабыт. Манныгынан оҕолор көрдүнэ бу История развития народного знания диэн бу Сүргүчок ол единственная книга. Это его дипломная работа. Кинигэ таһаарбыт оҕонньор. Бу буоллаҕына биһиги улууспут оскуолаларын историята барыта манна баар. В смысле хас биирдии школа хаһан аһыллыбыттара, ханнык учууталлар үлэлээбиттэрэ. Онно биһи солоруйуохпут туһунан манна ол бычкыйга. Вот так. Ол бу кыайын абыран оҕонтохпут тиһэпти кыыһыран диэ кий кыыһырда тугура кынара вот күүһүн сэнин киэр аха бу манна эмиэ олох бычыгайк бу биһи хаамай дьэ биир эрэ кинилээхпит история бытыр бэйэбит туохпутун мэ хааспыт ол бычыгай слово туһун Таах упоминание да курдук эпти. Онтон Уйбаан Баанньа туһунан дьэ буолунай эпти, потому что кини наһаа элбэх били үчүгэй дьону кытта дии. Ол иһин хас киһи хоруйдулар барытыгар кинини ахтан иһэллэр э. Онон бу Кулаковскайбытыгар буоллаҕына ити Баанньабыт эмиэ ол уолаттара бэрт кыратык киирбиттэр. Онтойбу буола билим бу иккис кинигэбит арыллан тахсыаҕа. Эпти. Бу манна билин арыйахпыт. Так, Андриан Борисов кини бу якутский депутат и российская императрица диэн маны эмиэ олох туһанаарын. Бу Хаҥалас улуугар биһиги эмиэ топпут сырааппыт киһи. Сырааппын маны дьэрпит Аха. Та ордук Карловичканы. Бунна өртөйүнэ Павловск. Мин була маны олох Павловскайда уонна өртөйдөр болой диэтим. Ону ото кини хайдах үлэлээбитин маны полностью билэбин. Ол иһин буоллаҕына, Илин Хаҥалас улууһун историятын эбии ити мин кэпсээбит ураты дөксө мандан булахта. Барыта бар. Эбити бу бэйэтинэн олоробун диye олор. Илин бачча үлүгэрдээх бу бүтүннүүтэ Илин Хаҥаласка сыһыаннаах докумуон бар. Уонна хаамыы үчүгэйэ бу кини бэйэтэ били прокурор буолармын мин наат этэбин дии прокурордар вообще кинигэҕэ наһаа сүгүрэллэр диэн Аха следовательно доказать диэн курдук тохтуулар эпти бу факт бу бар ол дакаастыахтаахпыт диэн уонна оннук уруйаллар аны була манна комментарий оҥоһуой Аха, мээнэ киһи комментарий суруйбат. Кини туоҕун бүтүннүүтүн билэр киһи матырыйаалын барытын билэр, барытын аахпыт, барытын олох манан сквозь олох бэйэтин нөҥүө ыыппыт киһи этэ комментарий суруйар. Мээнэ киһи суруйбат. Бу хайдах кини исторический критик курдук. Эбиитин. Били эһиэхэ эппиппиттэн ураты. Өссө мин билигин бу киһини үлэлии олорор буоллаҕым диэн ол иһин буолан инньэ диибин олох өссө аны буоллаҕына саамай интэриэһинэйэ ол манна олох биир этэ нөһүртэһи буолбата ичиттим дии ол ичи 12 нэһилиэк баһылыга барыта олох маннык докумуон аайы ол идея баттааһыннара турбаталар бу бастакы кинигэ оннук ол иһин маннык сыһыа туттаххына илин хаһаласкытын Ол баама арыйахта. Хорошо? Вот, бу знатные люди бар диэбит. Бу манна мен бес олоруйуппун бычкайык. Хепте. Оле боло кыйханан, кыыһыран, тымтан, олу оҥоруоххайын диэн бу кинигэ оҥоһуллан таҕыстаҕа дии. Онон бу кинигэлэр тыс табылган олох тэҥнии тутаҥҥыт, тэбис тэҥҥэ үлэҕитин илдьэ сылдьарым диэх баара. Вот.